La me atao ar materier da la ha no me meni ket graet c'hoazh. Ha peus lavaret an dra-se? Hein? Peus lavaret an dra-se? O ya, va, me reveas. Meus ket bet aon james ar vaskeud. Na, pe, pe la. C'hon diven anezhi egile ober an traoù ken. Gwelloc'h lâr bezañ lâret, ket? Me kas an dra-se kwa. Gwelloc'h bezañ lâr bezañ lâret. E meus tra petra soñj pa ver bar situation-se? Soñj am marv ivez kwa, me ra dro ivez kwa. Dal n'eo ket dimp war pet rachen. Difen kwa, difen an terrain ma c'hred. Ha tout. Ha petra reze dec'h penaos bezañ o tennañ hag o lâr e-giz-se? Petra soñjac'h da c'houlz-se? Oh, un dra bet, da, da eo giz lâr al logodenn d'am de poent-se. Oh. E rem ket mi havan e hoop ma ichi unan e ur bro en ur c'hichen, ya, hennezh e rafen en taolig diam ben ur c'halon me ral o ket anv e an dra. E vetaet ma c'hoar brezel, in den aotrou bras. Hag er ger geef a perno. Oh. Ni rivien e kaset da laha, me revrage me dour ger. Ger ya. O ya. Petra oa c'ho tiven da poent-se? Tifen o bro oa Gwelet a Frañs ivez, gwelet a dre a ra. Met diven ar vro, diven a diven a familhoù. Dek vloaz zo oa marvet ar soudarded diwezhañ o vezañ bevet ar brezel bras. E dielloù an istor emañ bremañ o zestenioù.